I go over anything like ranch. Facts. Think I want a yacht and a ranch. Yes. Hit the boulevard. Wyzwałeś mnie na Fame MMA 3, mówiąc, że dasz mi solidną lekcję pokory. Dostałeś tą walkę. Walczyliśmy w 7-7 i przegrałeś. Zażądałeś rewanżu. Dostałeś to. Zażądałeś zmiany kategorii wagowej. Dostałeś to. Zażądałeś, by nie było skrętówek. Dostałeś to. Dostaniesz ode mnie jeszcze tylko jedną rzecz. Solidny sportowy wpierdol. Ale zrobię to tym razem szybciej, by oszczędzić ci zdrowie. Mówiłeś, że nie byłem cię w stanie skończyć na Fame MMA 3, a jedyny wywiad, jakiego udzieliłeś po walce, to ekipie medycznej w przerwie na wymioty. Wielu fanów uważa, że to była najlepsza walka na gali. Mam nadzieję, że ta również taka będzie. Czekałem na ciebie 1,5 roku. Przez ten czas bardzo mocno trenowałem, dlatego nie pozwolę, żeby moje przygotowania poszły na marne. Wiewiór, trenuj ciężko, widzimy się już niedługo. Nie okazałeś mi szacunku na poprzednich konferencjach, więc ja odwdzięczyłem się tym samym. Nie będę udawać, że pada deszcz, kiedy ktoś mi pluje w twarz. Dlatego skarcę ci 5 września. I go over anything like ranch. Facts. Think I want a yacht and a ranch. Yes. Hit the boulevard and hit my dance. Everybody wanna be a boss, but they